Oh, Nicki Minaj send this, and a Nicki Minaj mek this happen. Yuh know seh it's not that they believe it's Nicki Minaj, and dem nuh believe inna di obeah, yuh know, and di witchcraft, yuh know. Yuh know seh it's mere jealousy and bad mind because they are not receiving. Hi y'all, it is your girl Annie Vu Ends back with a live with Shebada. It's a very interesting video. Please like, share, comment, and please subscribe. Bye bye, y'all. Mwah. Straight, because everybody been misled by the altar. Everybody miss the altar. When unu seh unu a number one, wah unu mean by? When unu seh unu a big shot pon the app, wah unu mean by? Because right now, yuh know, this is market and everybody something taste good and everybody something hot and everybody something a the best. So wah happen? It come like restaurant pon one street. Everybody cook the best. It come like mate inna marriage, and the girl pon the side joke the best. So when unu seh unu hot and unu, the devil rob unu with paper clip. The devil rob unu. When mi see unu a fight over something weh unu nuh create, unu never invent this. Unu, when mi see unu a lay down unu life for a statue, unu sick. Unu sick. When mi see how the money mek Rosalie, Rosalie go end up like Britney, yuh know. When mi see how the money a depress Rosalie, mi cry. Mi cry. Honestly, mi cry. When mi see the money mek Rosalie a pit inna the phone, talk to, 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 mi cry. Mi never tell her seh all good things a come to an end. Mi never tell Rosalie, she never believe mi. She a end up like Britney. Yuh see the whole a dem laugh offa Britney, but nobody don't see seh all a dem a behave like Britney now. Like it a get to dem. How comes mi nah mention? How comes mi not mentioning on the app? How comes dem walk and look pon everybody live weh a keep score? And dem try fi go over. The devil have unu weak. Devil have unu weak. Only salvation lasts forever. Unu fi go find Jesus. To how our people a idol worshipper. Mi see. And a this mi want unu fi understand. Unu man, unu pickney and everybody. Yuh see to how nuff a unu a warm up fi the mark of the beast. And mek mi tell unu how mi know seh the mark of the beast a go catch unu. Yuh see the dragon a go catch unu. Yuh see Jamaican people a the worst set a hypocrite dem inna the world. Mi did think seh Chinese people a hypocrite. True, true. Jamaican people is a set a dog shit. Mi a go tell unu something. How the system itself grip unu. Mi see TikTok threaten nuff a unu. Weh seh unu rich and unu hot and unu this and unu can manage and unu can sustain. Mi see TikTok threaten nuff a unu. And when yuh see the amount a people, the amount a idol worshipper weh run go over to Favourite inna a jiffy. Inna a jiffy. Dem nuh seh, wait. When TikTok lock man, mi go over deh. Yuh know? When mi see how dem run. Yuh see, inna the likkle movement deh, yuh can see the level of deception that they exude and want to perpetuate. They can't afford, yuh understand mi, to be left behind. Yuh see weh dem energy deh? They can't afford for their truth to come out. And mi shake mi head. Mi shake mi head. Real idol worshippers. And they promoted Favourite more than how they, you ever see dem promote the gospel. Fried rice, what happen? They promoted the app. They promoted the app. You know, interestingly, sidebar, the book of Daniel. Mi used to hate the book of Daniel, yuh see, 'cause I just could never understand the book of Daniel. Mi nuh understand dreams and parables, yuh know, 'cause mi very mix up. Mi nuh understand dreams and parables. Mi used to hate the book of Daniel. Mi used to hate the book of Daniel. Hate it fi true. 'Cause mi cyaan understand nothing. Yuh cyaan get mi read the book of Daniel. But yuh know what is so interesting in the book of Daniel? And mi a go mek mi part clear. Mi seh mi never bring up this first when mi did a talk. Yuh see, wi nuh fi put God inna a box, yuh know. 'Cause hear this. The book of Daniel. Mi forgot what the king name, if a Nebuchadnezzar. Mi forgot him name. Yuh see? Lord God. Yuh see, when Nebuchadnezzar, yuh know, go beat up the people dem and thief dem things, yuh know, dem holy things, yuh know, and carry go inna him obeah working place, yuh know, mi seh, dem capture some people, yuh know, and mi a go tell yuh. Dem have four young boys, yuh know, and dem waan rename dem too, yuh know. And yuh know seh those four young boys, God bless dem. Alright. Mi seh that fi seh this in the words of Pamputtae. Yuh see, sometime when people treat unu bad, unu nuh fi feel bad, yuh know. Sometimes some bad treatment a blessing, yuh know. Yuh see, some a wi dirty thinking, nasty, germsy crotches Christian. Some a wi fi go, yuh know. Yuh see, some a wi weh a talk bout this and a talk bout that. When, yuh see, the other day, when dem did come and talk bout Nicki Minaj send this, and a Nicki Minaj mek this a happen. Yuh know seh it's not that they believe is Nicki Minaj, and dem nuh believe inna the obeah, yuh know, and the witchcraft, yuh know. Yuh know seh it's mere jealousy and bad mind because they are not receiving, but we'll leave that fi another day and just focus pon weh dem seh. Anyways now, yuh memba dem seh a true she a do this and a true she a do that. Yuh know seh God send Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego inna the man house and the man castle, and dem fi feed dem like this and feed dem like that, and they refuse to take whatever comes from the king's table. They want to eat what they know because they are sticking close to their creator. And mi just waan mek mi point, yuh know. Yuh see, when time people seh some things, they don't know what they are talking about. Yuh know that Jesus mek Moses grow inna Pharaoh's castle? Da da dee, da da do. Thank you, water. For the end of year. Yes, my love. Whole heap a things. Fi the end of year, people cyaan find demself. So, one pastor man come out and him a talk bout the lady who prayed for Naya. Yes. Here's the Lottie, Why yuh nuh go wash out yuh likkle possible? Use one a yuh wig, soap up one a yuh wig dem. Cause yuh wig dem thick like chenille baby hair. Soap up one a yuh wig dem and just clean out yuh likkle possible before the clock strike 12 and Cinderella real beauty show. Hurry, hurry. Shibby, which part mi breakfast deh? When yuh buy di cylinder, yuh mek mi know. Unu like eat pan free gas. Yeah, so di people dem come out now and a seh, di pastor man came out and he was talking and him a seh di lady never pray for Nia. Oh, somebody see, thank God mi nuh feel like a stranger in this conversation. Alright, so dem seh, di lady cast a curse. They said that the lady cast a curse. A curse. And the preacher man expound. He expounded. And mi smile. Can somebody tell mi why mi smile? Cause mi alone nuh waan siddung and talk. Can somebody tell mi why mi smile? When di preacher man a seh di lady, and him a talk bout di lady's prayer. Eh? Lord help mi, Jesus. Yuh see, in life, people, I am scared to criticize somebody who state that they are under the umbrella of Jesus Christ of Nazareth. I am scared. I am really scared. Yuh know why? Mi nuh waan talk bout nothing about God and mi wrong. Yuh get weh mi a seh? And it's just fascinating to see how much of Jesus wi waan fi give us that highlight in this life. It's sad, yuh know, it pain mi. It pain mi. It pain mi like how mi arm a scratch mi. It pain mi, yuh know. It pain mi to the point where you don't know who to believe, what to believe. Go be. Mi actually, mi shave mi arm dry. No, mi nuh man and go. Cho, mi a tell yuh. Mi nah look at yuh, yuh know. Can you look me in the eyes? Yeah. No, fi true, mi baby, mi a tell yuh something. Yuh see, mi fraid. Mi fraid fi true, yuh know. Mi nuh like talk bout Christians. I don't like it. I don't like it. Especially when time mi get, mi a talk bout dem and get all upset and haffi go down inna mi. I don't like it. And yuh know why mi nuh like it? Because mi nuh trouble God people dem, yuh know. Mi nuh waan trouble God people dem. Mi nuh waan trouble God people dem. Yuh understand mi? Mi a God people too, yuh know. That's why mi nuh waan chat mi church brother and church sister so. Yuh understand? But is it that we're making it easy? No, we nah mek it easy. And how we read the Bible? How do we see the Bible? Because everybody just come up and a speak in tongues and a move with tongues. Yuh not even realize seh tongues ketch inna public, yuh go inna private, go speak. Because a only you and God alone a communicate. And let me just say this to you. Yuh see, sometimes when yuh speak in tongues inna public, yuh don't know shit a weh yuh a chat seh. Honestly to God. Because when yuh inna yuh closet and yuh a speak in tongues, yuh know, sometimes yuh a pray unto God, yuh know, and God tek yuh to a different dimension and yuh start speak and you yourself in the natural don't understand. But yuh see, when yuh touch inna the spiritual, yuh can know seh this word you're saying is praise unto God Almighty. This word you're saying, because people really don't understand. That's why mi seh, what kind of spirit some a unu really have? What kind of spirit? Nuh mek nobody tell yuh nothing. That's why the scripture seh, alright, yuh see church people normally seh, yuh haffi be filled. When yuh filled with the Spirit of Almighty God, dem always use it filled. Yuh understand mi? The filling is the speaking of tongues, speaking in tongues. That's the identification of it. Now, ladies and gentlemen, if identification of being filled is speaking in tongues, why do we need to prove every day? Is a two part mi a mek. Why do we need to speak every day in tongues to prove to everyone that we are filled? If yuh fill, yuh just fill. Nothing nuh add inna it. If yuh fill, yuh fill. Nobody nuh need fi know seh yuh fill. You and God communicate. You and God know seh yuh fill. Yuh see, this is it. We have a collective relationship with Almighty God, but we don't have a personal relationship with Him. And I'm speaking to prayer mothers, prayer leaders, pastors, deacons, bishop, everybody. We have a collective relationship with God, but we don't have an individual relationship with Him. So every time we exercise the gift of Almighty God, it must be shown, it must be seen. There is no revelation coming to, Lord, mek it, Lord. My man, yuh can gi mi 10 minutes and send back the request, please? Yeah, man. All right, thanks, yeah. All right. Yeah. Yuh see, this is the thing about life, yuh know. We have a collective relationship with God, and that is the thing why we haffi showcase every gift that we seh God gi we. We haffi showcase it to people who don't even care or understand. How do we witness to an unsaved man whose soul is caged with sin? Eh? Whose soul is saturated with sin and covered by it. How do we witness to him? How do we witness to the sinner man that puts up a fight? We scare dem. So yuh see, sometimes inna life, we really don't know what we doing, but we doing. We a doing. Nobody ask nobody, we doing. You're right on time. I would sit and criticize Shabada based on how I know Shabada, based on what my vision has taught me about Shabada. I will sit here and I will criticize Shabada. And why am I criticizing Shabada? Because my vision has taught me the ways of Shabada. And for such, he's on my list of prophecy that is negative. Because can any good thing come from Nazareth? You understand? So it's easy to sit and chastise Shabada that the public knows to be leading in a way that seem wrong unto man. So yes, whatever prophecies I come with about this individual, it is sure and it is true because the confirmation is in the vision of the public. So I gotta speak this way about this individual. So now unu understand when mi siddung pon mi live and mi see somebody and the whole world a crucify dem, and mi seh mi nuh see nothing wrong with Jayden performing, all if she a 12, mi a touch her still. He has not done it. Yes, It might seem as if he's endorsing it, but it's no stranger to any of us what he's doing. It is in our family, it is in our relationship, it is in our prayer life, every single thing. If you're going to make a mountain out of this, it's going to be a distraction. But don't tell dem something deh. Yeah. Wi nuh seh dem something deh. So we talk according to the general public in order to gain a stance in their eyes, in their presence, in their emotions, in everything for them. Miranda! Wah happen? Miranda Coke. You understand me? So that's how we operate. You know, mi hate fi see when time Christians a correct Christians in public. Mi hate fi see it. Mi hate fi see it when Christians a correct Christians in public, all because it get way out of hand. It get a pure judgmental prophecy, pure judgmental preaching. God nah bless again. God nah bless. Mi just a ask unu. Yuh see, I said something yesterday and it struck me. I said the obeah man is saying the same thing as the Christian. The Christian is saying the same thing as the obeah man. Now if the obeah man come out and cast a curse, oh, why you as a Christian nuh come out and break that curse? Why yuh endorse the curse? Mi seh we get so caught up inna megabytes. Yuh see this? Yuh see this? I said this many years ago. Jamaica used to have a thing. 'Cause we hypocritical, yuh know. We a some dog shit, yuh know. We hypocritical, man. Jamaica used to have a thing where, you know, I don't like crowd and excitement. Mi nuh ups, yuh know. Mi nuh want nobody know nothing bout mi. Mi keep myself to myself. I don't like friend and company. Me, myself, and I, that's all I got in the end. That's what I found out. And it ain't no need to cry. I took a vow that from now on, I'm gonna be my own best friend. Yeah. Jamaica used to stay that way until we gain access of what could take us across the world and give us an image. Okay, Beyonce, and give us an image. You know, we lie. We wicked and stay bad and smell bad. We lie. We are a liar set a wicked, dirty drunk crow. We lie. When yuh see some old people, dem seh mi bad mind, yuh know, but appreciate it. 'Cause sometime a bad mind all mi. But yuh see the worst set a dirty, nasty, stinking, bad mind people dem are the ones who now popular and who a showcase their popularity, knowing that back then, dem used to seh, "Mi nuh like crowd and mi nuh want nobody know my business and mi nuh like friend and company. I'ma keep myself to myself. I'm holy, I'm righteous, I'm this, I'm that." A the same set a people dem too. Christian people weh seh, "Don't walk in the counsel of the ungodly, nor sit in the seats of sinners." A the same set a people dem. The same. I remember when the church used to tell yuh seh, "All yuh do is deh online on the internet. Get off the internet." Now the church a build an altar on the internet. That's why I hate the church gyal dem weh seh, "I don't wear pants," and unu fight fi visa fi go a foreign. If yuh nah wear pants, yuh a go wear tights. I hate the church gyal dem weh seh, "I don't wear earring, I don't wear jewelry, I don't do my hair in those sinful hairstyle." I hate the church gyal dem weh stay so. Mek mi tell yuh something. Be yuh true self so God can direct yuh. When God know seh, and I nah use this today, I don't want to use this today. I'm not using it, yuh know. When God know seh yuh love party, do not stop yourself. Allow the Lord to stop yuh. The moment the Lord save yuh inna dancehall, him expect yuh to visit back there. Amen, Lord. Ah, Tio, mek that rest likkle, coming back, 'cause somebody get inna trouble now. How yuh mean don't stop, go shibby? Mek that rest. Yeah, don't stop go. Mek God slow yuh down. Just be obedient. And when mi seh don't stop go, mi nah go seh take it up every night, yuh know. Yeah, like when yuh used to go dance, yuh have Bible study, youth fellowship, Sunday service. Yuh understand mi, fasting? Don't miss none a dem deh. Yuh seh fasting service, Lord Jesus, nyam up fasting service while yuh tummy can fast. Nyam it up. Dem have a saying seh, "Pray, put down." Mek mi tell yuh the truth. Oftentimes we save ourselves being called by God. And mi just waan use the words that you guys are flexible with. Oftentimes being called by God, we save ourselves. Now, if we could save ourselves from day one, many of us would not be birthed in sin. What dem seh? Born inna sin and shaped inna iniquity. Yuh didn't know that? Nuff a wi, if wi coulda save wiself, wi wouldn't a scam. Wi wouldn't even deh pon TikTok a beg views, likes and following. We would not. We would not. We could never. Yuh know that the most tormented set, and mi a go mek mi point still, yuh know. Why mi seh so? And weh mi did seh again? Weh mi did seh again? Mi seh mek that rest likkle. Weh mi did seh again? Maybe I just need fi stop, yuh know. And mi seh mek it rest likkle. Partying, yeah, don't stop partying. Yuh know why? Bwoy, mi love yuh. Yuh know why mi seh don't stop partying? This is why. Yuh see, whatever the Lord save yuh with, He did not save you, oh, glory to God. He did not save you out of it. He saved you in it. And the reason why God save us in a certain mess is because He want us to minister to that mess when we get blessed. Because no one knows us but the mess that we were once in. We like to leave our community to preach into other community without being sent or being led by God. And for such I say this, when yuh party, when God save yuh inna dance, don't stop dance. Let the Lord direct yuh. Yuh see, because a lot of us save ourselves, we don't have compassion and love for an individual who we see seem wayward to our spirit. We nuh have that love and compassion deh. We nuh have that. I mean, in the natural, it's easy fi seh, "Hey, big old gyal." Yuh understand mi? It's easy to hurt somebody feeling. But it's when it comes to the work and the word of Almighty God, you have to be compassionate because you were once in their position. If not, you were worse. But we forget. And I'm not trying to comfort any sinner inna dem sin. Yuh understand mi? Because it is hard to get up and go look work when your culture inna bed. It is hard. But because through yuh inna dancehall and di Spirit a God come up pon yuh and di fear of Almighty God rush in pon yuh, and when di fear rush in pon yuh, it drop yuh pon yuh knees and yuh get up and everybody see yuh and yuh deh pon yuh cyaan go back inna da crowd deh go what, go face inna da crowd deh. So yuh haffi go find a new crowd. And when yuh see Lady Saw come out now, let mi use her as example. When yuh see Lady Saw come out and she seh, "Dat dirty money and dat sinful life and those dirty life and dat nasty life," God put you there for a particular purpose. Yuh see, di season for you now to face your sin. Di season come fi yuh face yuh nastiness and yuh a run from it. That's why mi seh, when God save yuh inna a place, yuh let God draw yuh out of dat place. A nah go seh yuh a go be presumptuous. A nah go seh yuh a go be boastful. A nah go seh yuh a go be hype. And because yuh were saved in dancehall, tomorrow yuh a go go a dance. And I'm not talking about that. Yuh a go cut from certain things. But let me just say this to you. Let me just say this to you. If yuh friend a keep a party, yuh waan go support, go support. Because God Almighty know seh if yuh don't do it in 20 years' time, you're going to do it in 21 years' time. So it nuh mek no sense yuh fool yuhself, yuh know, because all of this could be avoided 20 years ago. Only if you were remaining truthful to yourself and to the Lord. I don't go to parties. Of course, mi can go inna one bar, go stand up and drink something. Mi nuh know bout yuh, and I'm not telling you to do it. Because if you're not convicted a particular way, convinced a particular way, yuh understand mi, yuh cannot take on certain stuff. Now listen to me. Mi can walk inna any batty club, any sodomite party right now and enjoy myself to the fullest and have no guilt. Yuh know why? Mi just seh, "God, wah mek yuh a send mi go yah so?" Mi nuh know, but mi a go cause it right up my alley. This coming like rubbing butter a puss mouth. And when yuh go deh, how yuh used to behave a batty party, how yuh used to behave a dance, how yuh used to behave a go-go club, yuh just stand up and it's a different enjoyment with understanding, because right now yuh... Yeah man, mi clothes press already. Mi have half dozen ticket. I waan sell some and mek a ting. Yeah man, mi photocopy some a di ticket dem. Memba seh wi haffi have knock off ticket. Kartel cyaan just come and mek it over wi. Wi haffi hustle. Busta Rhyme call yuh? And yuh know seh nuh Busta Rhyme call mi. And Nicki Minaj call mi. She think seh mi did over deh, she waan mi fly down pon her jet too. Yeah, so it look like seh di jet haffi go carry mi go up a stadium. Yes, mi Jesus. I just go look pon mi Freedom Street outfit. I don't want a wrinkle inna it. Yeah. Hello mi. Miranda, why yuh nuh go bathe? Hello mi. And mi friend dem a pass, hello mi man. Mi cyaan bother, yuh know. No, but I'm not like, mi just nuh like it fi true, because yuh have a lot of backsliders too, whose spirit need to be reminded of the goodness of Jesus and the love weh Jesus did have fi dem, and stop letting dem feel guilty. God married to the backsliders. Him married to the backslider. And the reason why God married to the backslider, because God knows weh him know him know wi did a go dash out. Yuh think God nuh know? Yuh see the funny part about life is that I don't know wah mi a go do later, but God know. Mi not even know if mi a go grind later, yuh know. It's not in my plan, it's not in any plan at all. But yuh see, sometimes, and people must look pon life supernaturally at times. Yuh really don't, yuh don't know weh yuh a go suck later. Yuh don't know. Yuh don't know if yuh and somebody a go ketch up likkle more. Yuh don't know if yuh a go upset as a Christian. Yuh don't know if yuh a go chip two cloth later. But all a wi a mek preparation fi watch night. Yuh see how life funny? All a wi a mek preparation fi watch night. Yuh see, sometimes wi gwaan like a wi save wiself. And di only way wi can feel like a wi save wiself a when wi inna public. That's why mi nuh promise nobody nothing bout mi inna life, yuh know. When somebody seh, "Be yuhself," I seh, "I can't, myself is nasty. I can't." When somebody seh, "Be yuhself," you're not ready for me. So don't tell mi fi be myself. Tell mi to be yuh expectation. Tell mi to be your expectation, and then I will pretend. But yuh cyaan tell mi seh fi be myself. Myself is nasty. Oh, why yuh seh, why yuh putting down yuhself like that? Hello, aren't you nasty too? Yeah, I'm not gonna do it. Yuh cyaan act like yuh more holy than nobody. Yuh can't. Because di same word that save yuh, it have a greater power can save that individual too. So mi tell unu dis, yuh know, some obeah man a go get saved and some witchcraft worker a go get saved, yuh know. And yuh know, they are going to appreciate the fact that they were doing all of these things before dem get saved. Yuh know why? Sometimes God put us through some things, yuh know, in order for us to understand certain things. Yuh see, sometimes wi have a thing where wi gravitate to certain things that wi like that is not beneficial. It's more detrimental. And yuh see, sometimes when yuh seh, "Oh, mi a one prayer leader, because mi pray fi so and so, and so and so heal." Baby girl, he is no prayer nothing. He is no, he's just a dirty vessel. A dirty, nasty vessel used by Almighty God. So stop talking about, yuh see mi, mi is a powerful woman a God. I don't want nobody come tell mi seh, "Shebada, yuh know seh yuh is a powerful individual." Don't tell, give God di glory every time mi open mi mouth and yuh feel encouraged. Give God di glory. Nuh tell mi bout yuh, bwoy, yuh cyaan feel, yuh go feel yuh mama. Go and feel your mother. Go and feel your mother. Do not feel me. Give God every inch and every glory. Don't come tell mi bout yuh feel mi. Don't, look here, don't, look here, don't piss mi off. Don't piss mi off. Do not tell mi seh yuh feel mi. Mi nuh want yuh feel mi. Oh, mi is a very private person. Mi very private. Don't tell mi seh yuh feel mi. Go and feel yuh mother. Give God di glory. Don't look to man for nothing. Unu too worldly. Don't tell mi seh yuh feel mi. Give God all a di glory. Give God di glory. Because yuh see, if mi did a chat and a cuss and a blaze and a gwaan, unu woulda feel mi same way. Jean-Wick, go bathe. Go and have several bath wid yuh family bathing rag. Mi want yuh keep a piece a generation pon yuh, 'cause mi want yuh can identify everybody weh yuh know. Jean-Wick, please to go and have